Dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat anggota DPRD Banjarmasin nang diselenggarakan di daerah pemilihan masing-masing, dimanfaatkan salah seorang wakil ketua DPRD Banjarmasin. Berbagai keluhan warga pun bisa ditanggapi langsung oleh perwakilan dinas di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat anggota DPRD Banjarmasin yang diselenggarakan di daerah pemilihan masing-masing, dimanfaatkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin untuk mendengarkan keluhan warga di kawasan Jalan Belitung Darat, Gang Karya 4, RT 14, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, baisukan Rabu, 24 Januari 2024. Berbagai keluhan warga pun bisa ditanggapi langsung oleh perwakilan dinas di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Nah, jadi kemarin Pak Haji Yamin, kemarin ada jua kita di sini telah dilaksanakan pengecoran jalan jua lah. Alhamdulillah ini walaupun ada keluhan dari warga terkait kualitasnya, Pak. Nah, jadi itu yang mungkin yang hendak kami sampaikan jua. Ketua RT untuk bisa direalisasikan sebenarnya itu. Karena kita sudah melihat dan Pak Lurah juga kemarin sebenarnya hadir dan itu sudah kita drainasenya mungkin nanti kembali lagi disampaikan ya, dari beberapa RT kemarin yang kita rapatkan kemarin waktu di lapangan. Salah seorang warga, Hamsani, wayah ditakuni merasa bersyukur bisa turut hadir dalam kegiatan penyampaian aspirasi nang diselenggarakan anggota dewan. Hamsani berharap adanya perhatian pada mereka penyandang disabilitas, terutama terkait dengan lingkungan nang kadada aksesnya sama sekali dengan mereka. Jadi terima kasih banyak untuk hari ini. Yang pertama, ulun hari sangat berbahagia sekali karena sudah lama ada reses ini. Ulun baru hari ini alhamdulillah tahu yang namanya reses itu seperti ini. Jadi alhamdulillah kami dari khususnya disabilitas berterima kasih kami dilibatkan. Memang kenyataannya seperti itu, Mbak. Jadi kita di lingkungan ini kan masih banyak lingkungan-lingkungan, khususnya di lingkungan ulun dan lingkungan kawan-kawan ini, yang tentunya lingkungan mereka itu tidak akses untuk mereka. Jadi yang seperti saya bilang, kadang-kadang ada yang nanam pohon di luar pagar ini kan sampai ke jalan gitu kan. Kalau orang melihat mungkin bisa menghindari. Nah, terutama kita ini sering terjadi yang pohon itu tertabrak pohon. Terus juga kayak ada tiang listrik yang di trotoar itu kan, itu sering sekali tertabrak yang seperti itu tuh. Nah, jadi kadang-kadang ada juga yang apa, yang untuk kursi tidur yang terlalu tinggi. Nah, ini juga selain daripada kursi roda, kawan-kawan kita yang daksa susah, dan juga kita kadang-kadang terkendang itu bisa pernah saya jatuh, Mbak, karena ketinggian ini yang kursi tidur itu nggak miring, jadi dia lurus begini. Oke. Harapannya apa, Pak? Harapannya? Harapannya Bapak-bapak, ibu-ibu, untuk nasinya nanti diambil rapi keluar, jangan berdesakan ke bagian berataan. Kalau ada pohon di tengah jalan yang agak terlalu ke jalan, kayak tiang listrik, terus jalan-jalan yang mungkin berlobang yang membahayakan para kawan-kawan yang tidak melihat ini, mohon sekiranya diperbaikin lah gitu. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan sangat mengapresiasi nang telah disampaikan teman-teman disabilitas nang memiliki hak nang sama dengan warga lainnya. Aspirasi nang mereka sampaikan, ujar Muhammad Yamin, akan disalurkan pada instansi terkait. Juga alhamdulillah juga kita ini dihadiri dari disabilitas ya. Mereka juga ikut menyampaikan aspirasi yang mana masalah kota inklusi yang sama dengan disabilitas, kita juga memiliki perda sesuai pemenuhan hak disabilitas. Ini harapnya mereka berharap itu juga bisa terus dimaksimalkan ya, karena masih merasa mereka masih kurang dalam hal pemenuhan hak disabilitasnya ya. Jadi ini menjadi catatan bagi kami khususnya di DPRD sebagai pengawasan ya, untuk pemerintah kota juga untuk mengingatkan dinas terkait agar apa ya, untuk lebih perhatikan. Namun juga kita berharap khususnya ketua RT, ketua RW ataupun masyarakat sekitar juga sedikit menyisihkan rasa perhatiannya untuk para kaum disabilitas yang ada di Kota Banjarmasin. Karena tetangga-tetangganya dululah yang lebih dekat untuk membantu ataupun kalau ada yang lebih. Sebagai kota seribu sungai, menurut politisi Partai Gerindra ini, tentunya sangat erat kaitannya dengan normalisasi sungai. karena sangatlah penting untuk memperlancar arus banyu nang datang dari drainase hingga bisa terbawa arus ke sungai besar. Dan juga tadi ada beberapa disampaikan bahwa terkait drainase, terus juga ada terkait dalam hal, apa namanya, normalisasi sungai, karena di sini kan kita kan namanya Banjarmasin Kota Seribu Sungai, ini banyak sungai-sungai yang sudah kita mulai bikin ya. Mudah-mudahan di anggaran tahun depan itu kita bisa lebih memaksimalkan lagi, apa namanya, untuk normalisasi sungai. Nah, kita juga tadi menghimbau kepada warga agar bisa batas tanah dengan sungai jangan sampai dilewatin ya. Karena supaya pemerintah kalau memang ada anggarannya nanti itu bisa dilaksanakan maksimal untuk normalisasi sungai yang ada di sini, dari Sungai Landas dan sebagainya di sini ada. Muhammad Yamin berharap warga turut pula menjaga sungai nang berada di lingkungan mereka, baik dari ratik maupun kada menambah bangunan nang menutup sungai, agar mempermudah warga membarasihi sungai.